faaliyetini sevem, doğrusını aytqanda. Lâkin biz köyde yaşağan sebebinen bizde öyle mektep yoq edi, qayda barıp oynamağa mümkün. Çaresi olmadı. Onıñ içün soñ daa bir istegim bar edi, daa yahşı konditer olmağa, tortlar pişirmege bir avesim bar edi. Lâkin mektepni bitirgen soñ adam, men bilesem, esleşe tekaran. Esleşken soñ endi tüşünedir daa kim olacaq asıl dünyada, bu nasıl zenaat özüne saylaycaq. Soñ men özüme ocalıq zenaatını sayladım. Balalarğa mına böyle ana tiline sevgi aşılap başlamağa başlağan edim o vaqıtte. Çeşit tür urf-adetler, çeşit türlü masallar qoyıp başladıq, kontsertler qoyıp başladıq. Ev qurıp başladıq. Mında da mektep çıqtı, meselâ aytqanda, biz, men çalışa edim, böyle aldan faydalanmağa mümkün degil edi. Mıtlaq faydalanmaq kerek edi. Öyle bir Allah Teala bir yol açtı bizge. Men belesem, bu Allah Tealânıñ yardımınan olğan bütün şeyler, doğrusını aytqanda. Bilgili olmasañ, insaniyetlik çizgilarıñ olmasa, dünyabaqışıñ keñ olmasa, bu zenaatta çalışmağa mümkün degil. Balalarnı sevmeseñ, birinci yerde tura. Balalarnı sevseñ, birinci yerde tura. Balalarnı sevmek kerek. Evde de bazı bir vaqıt oña aytalar, balalar aytalar, mında da oca kibiksiñ. Ya napacañ, oca olğan soñ öyle ömür boyu, ömür asıl şekiliñ, yürüşiñ, turuşıñ, aytışıñ, körünişiñ, qonuşmañ. Episi oca şekline kelişmek kerek.